Cześć i czołem. Witamy w naszym programie Smartman. Jest z nami Myron. I Marek. Chyba każdy z nas się spotkał z takim problemem, że słuchawki nam po pewnym czasie przestały działać. Kot nam przegryzł kabel, czy cokolwiek się stało ze słuchawkami. Nie wiem, babcia je przygryzła, czy wybuchła wojna nuklearna i wtyczka uległa zniszczeniu. Dzisiaj pokażę wam, jak ją naprawić. Typowego audio jacka dostaniemy w każdym sklepie elektronicznym. To jest koszt 2-3 zł, tylko cały problem polega na tym, że musimy go sami wymienić, prawda? Nie każdy umie lutować. Dzisiaj wam po prostu pokażemy podstawy lutowania, które kabelek gdzie przylutować. No i miejmy nadzieję, że to będzie działać. Dzisiaj będziemy potrzebować oczywiście nasze zepsute słuchawki, jacka, może trochę cyny, ewentualnie pastę lutowniczą, kalafonię i oczywiście lutownicę. Może przydać się też nożyk do skrobania kabelków, jeżeli ktoś nie ma. Po ściągnięciu izolacji z kabelka od słuchawek mamy następującą sytuację. Czerwony to jest kanał prawy, zielony kabelek to jest kanał lewy, a pomarańczowy to jest masa. Zaraz pokażę wam na schemacie, jak to przylutować. Zaczynamy pracę. Rozkładamy naszego jacka. Żeby nie zapomnieć, z zawczasu nakładamy osłonkę na kabel. Po założeniu osłonki skręcamy kabelki, które wcześniej odizolowaliśmy. Dobra. Następnie moczymy, podgrzewając lutownicą, kabelki w kalafonie, czyli naszym topniku, żeby cyna lepiej złapała. Następnie pobieramy cynę na nasz kabelek. Następnie bielimy kabelki cyną. Dokładnie, żeby cyna ładnie naszła nam na odpowiednie kabelki. Pobielone kabelki wyglądają następująco. Teraz możemy się zająć przylutowaniem jacka do nich. Następnie analogiczną historię wykonujemy z naszym jackiem. Też otwieramy sobie kalafonię na spokojnie. I trzeba pobielić jacka. Kolejno w 3 kanały, tak jak na schemacie widzieliśmy. Pobielony jack wygląda następująco. Jak złapie trochę ostrości. Pyk, pyk. No to zaczynamy lutować według schematu. Żółty kabel do centrum. Jeżeli złapało, sprawdzamy sobie. No jak widać złapało. Następnie łapiemy sobie czerwony kabel i do krótszego, czyli do prawego kanału. Czekamy chwilkę, aż się ostudzi. Jak widać również złapało. I lutujemy ostatni lewy kanał. Czekamy chwilkę. Oczywiście również złapało. Następnie naciągamy obudowę. Przylutowana wtyczka wygląda następująco. Pamiętamy o naszym wcześniej założonej osłonce. Możemy ją teraz spokojnie naciągnąć i zakręcić wtyczkę. Słuchawki w tym momencie powinny działać.
możemy je sprawdzić. Następnie ustawiamy nasz miernik na przewodność. Tu. I sprawdzamy, czy nasze słuchawki działają. Przytykamy jeden kabelek do masy. Następnie słychać, że lewy kanał działa i prawy kanał działa. Nasze słuchawki są w pełni sprawne, więc możemy się nimi cieszyć znowu.